wala. Ganun lang, steady lang. Ha? Wala galaw. Five lang. Yan. Ben, yung Ben, yung... Hindi ka nag-Ben, Ben. Five lang, five lang. 5 only. Huwag ka ganun. Bend your knees. Side mo to. Yun, oh. Layo 50 na. Ganun, oh. Yung Ben, paano yung Ben? Yan. Ah. Okay. Dun. Huwag may baba. Yun, layo. Bilang, one. Oh. Layo, ah. Wow, layo ka. Ah, nakakausap na. Galing, ah. Ay, water muna, water. Hindi pa naubos ang basket, oh. Yun, oh. Wow. Ganun mo, ayun, oh. Oh, yun pa. Tapos, Magaling diretso, na. diretso. Yan lang, yan, ganyan, yun. Magaling na. Paa, ayos. Ben. Yun, oops. Ganyan, ganyan. Galing, ah. Oh. Yan. Muntik na ma-shoot, oh. Konti na lang, masushoot sa basket. O, ayos yung paa. Pwede lang yun, miss. Ganun lang. Ganun mo lang, taas lang, oy. Sino ka na ganyan, oh. Ay, Oh, wow. layo. Nakagulat yun ah. Galing. 5 na. Ayan, lumalayo na. Oh, ayos yung paa. Bend your knee. Wow! Yan, ganun, ganun. Yan, ganyan. Yan. Sa may side ng tenga.